ตอนนั้นในตลาดเพิ่งมี Laundromat ประมาณ47ช็อปทั่วประเทศนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะขณะที่เรานั่งกันตรงนี้มี 3,000 กว่าช็อป The economic recession, that's a good one. Laundromat, again, everybody must wash their clothes. So I think that makes us relatively recession-proof. When we look at compared to other areas where people can cut their spending, people must eat, they must have water, and they must have clean clothes. According to the research in the industry, it has a 97+% success rate. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret The Secret Sauce ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Alliance Laundry System วันนี้ผมมีโอกาสทางธุรกิจอย่างหนึ่งที่กำลังเติบโตอย่างมากครับและเพิ่ง take off ไปสักระยะหนึ่งไม่นานนี้เองธุรกิจนั้นคือร้านสะดวกซักไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Laundromat ครับผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตเป็นอย่างยิ่งดูจากตัวเลขนี้ก็ได้ครับย้อนกลับไปช่วงปี 2017 ครับมีช็อปนะที่เป็น Laundromat เนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ 47 ช็อปด้วยกันครับทั่วทั้งประเทศนะปัจจุบันนี้ตัวเลขบอกว่ามีประมาณ 3,000 กว่าร้านแล้วครับ Laundromat เราจะเริ่มเห็นครับว่าเป็นร้านที่ตั้งอยู่ตามคอมมูนิตี้ต่างๆตามชุมชนต่างๆแล้วก็มีคนหอบเสื้อผ้าไปซักแล้วเครื่องซักผ้าก็เป็นระดับอุตสาหกรรมเขาเรียกว่า commercial laundromat ก็มีศักยภาพในการซักเนี่ยที่มันมากกว่าแค่แบบ home use ทั่วๆไปนะครับวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ที่ทำธุรกิจนี้โดยตรงกว่า114 ปีครับธุรกิจนี้ชื่อว่า ALS Alliance Laundry System ครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องซักผ้าแบบนี้โดยตรงมากว่า100 ปีจากสหรัฐอเมริกาเครื่องที่เราเห็นตาม Laundromat ในประเทศไทยกว่า 60% เป็นแบรนด์ของเขาน่าสนใจครับเขามองเรื่องนี้อย่างไรและทำไมครับเขาจึงมาตั้งโรงงานฐานการผลิตเลยนะครับที่ประเทศไทยครับซึ่งเป็น1 ใน 3ฐานการผลิตของโลกสหรัฐอเมริกาสาธารณรัฐเช็กและประเทศไทยเขามองเห็นโอกาสอะไรเขาเห็นมูลค่าของตลาดนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะตัวเลขล่าสุดบอกว่าตลาดของลอนดรีทั้งหมดในประเทศไทยครับอยู่ที่ประมาณ 5,400 ล้านบาทและมีโอกาสที่จะเติบโตในอีก 3-5 ปีข้างหน้าเป็นหมื่นล้านบาทได้ผมพูดคุยนะครับกับ 2 ท่านครับท่านแรกครับมิสเตอร์แดนแฮร์ริสันซีเนียร์เซลส์ไดเรคเตอร์ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับและท่านที่2ครับคุณสุกรีกีไรผู้จัดการฝ่ายขายอาวุโสประจำภูมิภาคอินโดจีนนะครับและผมยังถามด้วยครับว่าถ้าทุกท่านอยากจะเปิดร้านสะดวกซักเป็นของตัวเองคุณแดนบอกว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จ successful rate มากกว่า 90% จริงหรือเปล่าลองไปฟังกันครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ Good morning Mr. Dan and Mr. Sukri นะครับ Thank you for joining us My name is Ken and welcome to the Secret Sauce Show นะครับ First of all I think I want to start conversation with In the morning, I just have read the articles and search in the YouTube for do a research, because I am quite new in the laundry business, and they said a lot about laundry business that might be one of the best investment, right? So, Mr. Dan, can you tell us? It is true. Do you agree with that? That laundry business, Laundromat, is one of the best investment. Sure. And first of all, thank you very much for having us. We're very excited to be here and talk to you today. So in the United States, the Laundromat business has been around for more than 60 years. And according to the research in the industry, it has a 97+% success rate. So it's even more of a safe investment than real estate in the United States. And again, this is over a very long period of time, 60+ years. For Thailand, it's still very new, but again, we have not seen the trend be any different than what we see globally. Very successful, very safe investment. Why is that? Why is so successful? Well, first of all, people always need to wash their clothes. Sure. Whether it's a good economic time, bad, whether you have a lot of money, not very much money, you always need to wash your clothes. And the service is something that works 24 hours a day. You don't need to hire employees, so your overhead costs are low. So it's mostly just profit.
Additionally, our machines are manufactured to last for quite a long time. So once you buy the machine, it will last you for more than 10 years typically. So one-time investment, a little bit of maintenance, and then the business just keeps going and going over time. So is this industry still growing? In Thailand, we're just at the beginning. Probably we're at maybe 30% of what it will be eventually. What about in the US? It has been quite a long time, right? So is it still growing? So the US, it's funny, people think that in the US it should have been finished, but it still continues to grow. Even after 60 years, people are opening new laundromats, they're refurbishing the old ones, making them look nicer, adding new features and new technology. So really the industry continues to stay strong and grow over Okay, time. thank you. Sure. พี่สุกรีครับในประเทศไทยเป็นยังไงครับกับเทรนด์เรื่องของเขาเรียกว่าร้านสะดวกซัก ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จริงๆในเมืองไทยเนี่ยธุรกิจเริ่มประมาณปี 2015-2016 ครับ นะครับใช่ครับซึ่งอะไรนั่นเองเริ่มมาเปิดโรงงานที่เมืองไทยนะครับเราเริ่มทำธุรกิจนี้ในเมืองไทยปี 2017 ครับ ตอนนั้นในตลาดเพิ่งมีลอนดแมทประมาณ47ช็อปทั่วประเทศนะครับ เพราะแต่ก่อนคนไทยไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น ใช่ไม่มีครับ แต่ปัจจุบันนี้ณขณะที่เรานั่งกันตรงนี้มี 3,000 กว่าช็อปใช้เวลาแค่ 5-6 ปีนะครับกลายเป็น 3,000 ช็อป ครับ ก็แสดงว่าเทรนด์คือเติบโตมาก โดยเฉพาะช่วงโควิด มีช็อปที่เปิดในช่วงโควิดประมาณ 600 กว่าช็อปที่ผ่านมาเฉพาะช่วงโควิดนะครับ ครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยที่ตัวแทนเรานะครับทุกคนเนี่ยแพลนว่าเมืองไทยจะมีตลาดลอนดแมทเปิดเนี่ยร้านใหม่ๆประมาณเกือบ 1,000 ช็อปต่อปี 1,000 ช็อปต่อปี ใช่ครับ โอเคอะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังเทรนด์เหล่านี้ครับ เพราะส่วนหนึ่งพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเนาะไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไป ครับ นะครับโดยเฉพาะจะสังเกตว่าช่วงโควิดเปลี่ยนไปเยอะมากเรามี 2 มิตินะครับมิติของผู้ลงทุนเองนะครับรู้สึกว่าโควิดธุรกิจหลายๆธุรกิจต้องปิดตัวลงใช่ไหมครับ2 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าลอนดอนแมทเราเปิด 24 ชั่วโมง เราไม่ได้รับการผลกระทบในช่วงโควิดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนในร้านเราใช้เครื่องจักรเราใช้เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าทำงานแทน ครับ งั้นเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมง คนก็เลยเริ่มเห็นธุรกิจนี้ที่เปิดได้อยู่ได้ แล้วมีคนไปใช้บริการ ครับ ทำให้ตัวเลขช่วงนั้นก้าวกระโดด ครับ ในมุมมองของผู้ใช้เองผู้ใช้บริการใช่ไหมครับเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราไม่ให้มาตอบโจทย์คนไทยชอบความสะดวกสบาย แต่ที่มันมากกว่านั้นจริงๆจุดประสงค์ของเราเลยนะครับเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกสุขลักษณะเรื่องสุขภาพอนามัยเนาะได้ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ครับ เพราะจริงๆเราใช้เครื่องอุตสาหกรรมมันก็สะอาดกว่าซักเครื่องบ้านทั่วไปใช่ไหมครับแล้ว2ในเรื่องของเวลา เราเห็นว่าเราอยากให้ทุกคนมีเวลาใช้กับครอบครัวมากกว่าที่จะมานั่งซักผ้าเสาร์อาทิตย์นะครับพอซักผ้าที่บ้านการซักผ้าประมาณชั่วโมงกว่าการซักนะครับรอบหนึ่งอบอีกประมาณชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงในการซักผ้าแต่ละครั้งแต่ถ้ามาที่ร้านเราเนี่ยก็คือชั่วโมงหนึ่งจบซัก30 นาทีอบอีก30 นาทีถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆอยู่ 4-5 คนนะครับก็ใช้เวลาเดียวกัน เพราะเรามาที่ร้านมีหลายเครื่องมีหลายขนาดงั้นก็1 ชั่วโมงต่อจากนั้นก็เอาเวลาไปทานข้าวนะไปเที่ยวไปดูหนังได้ไปช้อปปิ้งได้อันนี้ตอบโจทย์อันที่2เพราะว่าประหยัดเพราะว่าสังเกตว่าถ้าเป็นผ้าชิ้นใหญ่ๆนะผ้านวมผ้าม่านหมอนถามว่าเราเคยซักบ่อยไหมไม่บ่อยหาที่ซักยากใช่ไหมครับแล้วแพงแต่พอมีลอนดอนแมทไปตั้งใกล้ๆบ้านความถี่ในการซักสิ่งเหล่านี้เขาจะหอบมาซักโดยที่รอบหนึ่งในการซักผ้านวมหมอนเนี่ยรวมแห้งและรวมอบเนี่ยประมาณ 200-300 บาทเองครับนี่ ใช่ คือ ครับ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ใช่เริ่มเปลี่ยนไป นะครับ Mr. Dan Mr. Sukri talk about consumer behavior changes number one is about convenience and number two is about value for money so can you tell us what is the reason behind the changes of consumer behavior in the US or around the world I think ultimately people have changed. People have a lot less time than they used to have. They really want to be able to go out. They want to be able to do their laundry. Hopefully for a whole family, they can do the whole thing in 1 hour, as opposed to maybe spending all day long if they do it at home with a smaller machine. They want to be able to be hygienic, especially now after COVID. People want to make sure that when they wash the clothes, they're actually clean, they're sterilized. We use high quality chemicals, high heat. And so the clothes are actually clean. And then also with people's family sizes, they want to be efficient with what they do. So times change, but again, laundromats have been around for a long time, and
it's exciting that it's new in Thailand. It's exciting that people are getting used to the concept and being able to save their time, in a lot of cases, spend less money, so save their money as well. So it's a very exciting change, and we expect to see this change in the other countries in Asia Pacific as well that have not yet embraced laundromats. Okay, so let's talk about your company. Sure. Yeah. What is ALS? What does ALS do? So ALS is Alliance Laundry Systems, and we are the world leader in commercial laundry equipment. So this does not include, for example, the machines at home, but anything commercial. That we are the world leader. We are more than double the size of our nearest competitor. So when somebody works with Alliance Laundry Systems, you work with the world best, the number one. We operate in 3 segments. We operate in home retail on a small scale. Okay. So machines you might have at home, primarily in the United States. On-premise laundry, so that's in, for example, hotels and hospitals, making sure that when you go visit a hotel, you have clean sheets, clean towels, everything is nice and professionally done. And then the third segment is vended, which is laundromats, which is what Sukri just talked about. And these are the 3 main segments that we operate in. Alliance as a company has been around for more than 100 years, and we only do laundry. So we eat, sleep, breathe, laundry only. So this is what our expertise is in, and this is what we do every day. So this is where we focus. Yeah. 100 years is 100 quite years a plus. long history. Yes. Right. So what makes ALS stand out from other companies? And if I ask you about what is the differentiation, right? Yes. How can you differentiate from others? So I think the first thing is we spend the most on research and development. We invest heavily to make sure that we have the best products, the longest lasting products, that don't break, that perform the best. We make sure that a whole team is just, again, dedicated to laundry. That's one of the things that makes us stand out. Also, we're a global company. We sell our products in more than 140 countries around the world. So we have expertise in every market you could imagine. And again, we've been around the longest against our competitors. So I think that's what gives us kind of an edge. So in order to differentiate from others, we talk about how we manufacture. So our commercial machines, the ones you've seen in the laundromat, those are manufactured to last 50,000 cycles. So if we talk about that in number of years, typically 15 plus years. When we look at our competitors, they're not manufactured as strong. They have plastic parts. Ours are fully metal. And so the chances of something going wrong and breaking are very, very small with our machines. Our competitors, maybe they don't use the same rigorous testing and manufacturing and research and development procedures that we use. So we make sure that when you buy from us, you're getting the best, most reliable, longest lasting machines in the market. It's quite fascinating when we look back at the history of your company, 100 years, right? So how do you maintain your business and how to sustain your business as well? I think the way we maintain it is again, focusing on quality every day. We have 3 main manufacturing facilities around the world, in the United States, in the Czech Republic, and then our newest one, which is in Thailand. And we have very rigorous quality standards. We do not let a product that goes out the door not pass very high standards. So having those high standards, again, investing in research and development, and again, our focus. Some companies who operate in this industry, they do many things. We only do this, so we make sure that our customers are our number one priority, and ultimately we just want to deliver the best washing service that we can and drying service. So. From global perspective, you have 3 main Correct. manufacturing, right? US, Czech Republic, and Thailand. So why Thailand? Well, there's a couple reasons for Thailand. One, Thailand is well known for being a manufacturing center of excellence. Okay. There's a lot, the area where we have our factory is by a lot of automotive manufacturing. Yes. And so there's a very good talent base for engineers, supply chain, other suppliers. So really there's a lot of excellent talent here in Thailand locally. Glad to hear that. And the second thing is, when we look at the future of Alliance, the future for a lot of companies is Asia Pacific. We have a huge opportunity to grow our business in this part of the world, to really expose customers to laundromats, especially in Southeast Asia. And so in order to do that, we want to be close. We want to be as close to the customer so we can adapt our products locally to deliver what people want. We can, of course, offer faster shipping, be more flexible and supportive to our customers, and then also have our whole team here. So we can easily go around the region, we can easily meet people, see what they need,
and try to deliver the best product. Finally, it's also very advantageous for our customers because of the free trade agreements. So it ends up making our product more competitive than if we shipped it from the United States with the shipping costs and then also the duties and everything. โอเคพี่สุกรีครับในมุมมองของคนไทยเองเนี่ยเรามองตัวบริษัท LS อย่างไรแล้วทำไมถึงมองว่าเขาถึงตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจแล้วก็ operate ในประเทศไทยครับจริงผมว่าพอการที่โรงงานช่วงปีแรกนะ2 ปีแรกเนี่ยดิสติบิวเตอร์เราทุกคนต้อง import จาก US อยู่ประมาณ2 ปีเนาะแล้วก็ตอนวันที่บริษัทตัดสินใจผลิตที่นี่คือส่งผลต่อธุรกิจขึ้นมาอีกหลายเท่าเลยเพราะว่าการผลิตที่หนึ่งอย่างที่คุณแดนบอกนะเราก็เซฟเรื่องของshipping time เนาะแล้วก็ duty free ต่างๆที่ต้องจ่ายนะครับแต่สิ่งที่ลูกค้ามั่นใจเจ้าของร้านโดยเฉพาะเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าโรงงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ spare part ต่างๆต้องมีพร้อมที่นี่ใช่ไหมครับแล้วการจะเปิดร้านเขาไม่ต้องคอนเซิร์นว่าสั่งไปแล้วร้านยังเปิดไม่ได้ต้องรออีกกี่เดือนอันนี้เราพร้อม delivery ตลอดเวลาใช่ครับอันนี้เป็นคีย์แล้วว่าลูกค้าที่จะเป็นที่กำลังเลือกว่าจะเลือกแบรนด์อะไรดีระหว่างเรากับ competitor นะก็จะมาที่เราอันนี้ตอบโจทย์อย่างมากความยากที่สุดความท้าทายที่สุดคือเพราะเราคุยเรื่องโอกาสเยอะใช่ครับเราคุยเรื่องความยากและความท้าทายบ้างว่าการมาทำธุรกิจในประเทศไทยแล้วก็จะต้องคุยกับดิสติบิวเตอร์แล้วก็ต้องหาวิธีการในการ educate ตลาดเพราะว่าเราตลาดค่อนข้างใหม่มากเนี่ยอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะจริงๆน่าจะมีความท้าทายอื่นๆมองยังไงบ้างครับความท้าทายจริงๆก็สนุกนะเพราะว่าchallenge ดีจำได้ว่าปี 2017 ผมกับทีมเรามาลุย Laundromat ครั้งแรกตอนนั้นคนไม่รู้จักที่เมนชั่นเบื้องต้นว่ามี47ช็อปนะโทรไปหาเพื่อตอนนั้นยังไม่มีดิสติบิวเตอร์เราโทรไปหาคนเพื่อเป็นดิสติบิวเตอร์เราได้รับการปฏิเสธทุกครั้งใช่ครับพอเราโทรไปว่าอยากให้เปิด Laundromat นะครับเขาบอกว่าธุรกิจนี้หยอดเหรียญเขาจะบอกว่าธุรกิจหยอดเหรียญก็เห็นทั่วไปบ้านเราย้อนกลับไปนะเมืองไทยจะมีธุรกิจเครื่องซักผ้าบ้านแล้วก็ติดไอ้กล่องหยอดเหรียญผมตอนอยู่หอที่มหาวิทยาลัยก็มีแบบนี้เหมือนกันเขาก็จะเพื่อนึกภาพอันนั้นนึกภาพที่เราจะนำนวัตกรรมใหม่มาไม่ออกเนาะเขาบอกชวนลงทุนซักผ้าเขาก็ถามว่าช็อปหนึ่งประมาณเท่าไหร่บอกช็อปหนึ่งประมาณ2 ล้านถึง3 ล้านณเวลานั้นที่เราแจ้ง2 ล้าน3 ล้านแล้วเก็บ30 บาทเนี่ยนะคือทุกคนปฏิเสธหมดนะครับเราก็ใช้เวลาไม่ย่อท้อทั้งทีมงานผม 2-3 คนเนี่ยไปหานะครับจนเราเจอดิสติบิวเตอร์ที่ถูกต้องที่ใช่นะครับที่ interest ในธุรกิจนี้จริงๆแล้วก็มองออกแล้วก็โชคดีว่าตัวแทนเราเก่ง introduce ออกมาตลาดเสร็จเนี่ยก็ได้รับการยอมรับสูงมากนะครับครับMr. Dan what challenges are you looking for in Thailand So I think the biggest challenge initially is always education. People are for something new. People want to know why should they do it? What's the benefit to them? Can they save money? Can they get a better product or service? And so education is always the first one. Then secondly is finding the right investor. This is a very exciting business and opportunity for people to make passive income. I think it's a big trend for a lot of people around the world is I have my normal job, but how do I make extra money? Where can I put my money? Where can I invest that gets me a good return? So I think this is a very exciting one in finding the right investor. And then when we find the right investor, finding a good location. My background is retail, and you always say location, location, location. So finding a good location around where people live, near condos, near other living arrangements, so you can get a steady stream of customers. So you can start off with a good base and be successful from the beginning. So what are your suggestions or advice for entrepreneur? Our audience is almost most of our entrepreneur, right? So if they want to start their own business, laundry business, laundromat, something like that. So what is your advice? Well, I think if you're going to look to invest in a side business, a side project, you need to understand first what are your goals. Are you doing this more for fun? Are you doing it to make money? How much time are you willing to invest? How do you want to set it up? And so those are things that you kind of need to evaluate first. So maybe laundry is not the right choice. To me, I think laundry is, but you need to evaluate what your goals are first. Then, determine how much time you want to spend on this business and what makes you happy in terms of owning a business. Is it to talk to your friends, say, I can invite you to my restaurant, I can invite you for a coffee or for a drink, or is it, again, just a service you want to provide to the people in the community? And then I think do your research. Who do you want to work with? If you're working with a company, do you want to work with a company? Is it most important to, let's say, save money? Is it most important to have the best
quality, most reliable machines, and then ultimately talk to one of our distributors. I think if you find one of our partners, they can very easily help you, find the right solution, help you find the right location, and really get you set up and explain the pluses and minuses of laundromat business. I think, again, with the long-time success of this industry, it's a very attractive option for investors and certainly one that I think is at least worth considering and worth investigating more, just given the long-term, again, success that it's had across the world. จริงๆถ้าเพิ่มเติมที่คุณแดนบอกนะสำหรับผมว่าสิ่งท้าทายสำหรับประเทศไทยเนาะคือคนไม่ค่อยรู้จัก Laundromat แม้กระทั่งผู้ใช้บริการนะ end user เองยังไม่รู้จัก ใช่ Laundromat สำหรับ เลย ผมก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ ใช่ใหม่มากเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันเราก็เจอความท้าทายอยู่อีกว่าคนยังใช้น้อยอยู่ ในประเทศไทยเนี่ยเรา consider ว่าคนใช้ Laundromat ประมาณไม่ถึง 10% ของประชากร 70 ล้านคน ครับ ใช่ครับ ซึ่งเรามองว่าเราจะทำยังไงตัวเราเองอะไรแอนเนาะแล้วก็กับดิสติบิวเตอร์เราทุกแบรนด์ที่ทำแฟรนไชส์ Laundromat เนี่ยมาคุยว่าเราทำไงให้ educate ให้คนมาใช้มากกว่า 10% นะครับเพราะผมมองว่าเช่นง่ายๆแบ่งประชากรไทยเป็นสัก 5 ส่วนนะครับ 20% บนเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูง มีแม่บ้าน 2-3 คนที่บ้าน อันนี้น่าจะไม่ใช่ target เขาก็ไม่ต้องมาใช้เรา ไม่ต้องไม่ใช้ อีกกลุ่มหนึ่ง 20% ล่างนะครับอาจจะมีรายได้ค่อนข้างจะน้อย ครับ เราอยู่ใน rural อยู่ในชนบทเนาะอาจจะเข้าถึง Laundromat ยาก ครับ เหลือตรงกลาง 60% ซึ่งประมาณ 42 ล้านคน อันนี้คือเป้าหมายเรา ผมแค่ไม่ต้องมาทั้งหมด 42 ล้าน เอาครึ่งหนึ่งซะ24 ล้าน 22 ล้าน มาใช้ Laundromat เรา ครับ จะทำยังไง ซึ่งเนี่ยเราจะ create ว่าปัจจุบันนี้ไม่ถึง 10% ให้กลุ่มคนใช้ทั้งหมดสัก 20-25% ครับ เราก็จะตอบโจทย์ นี่แหละฮะทำยังไงครับ อัน จาก เนี้ย กลยุทธ์คืออะไรครับของ AOS จะทำยังไงให้คนไทยใช้เยอะขึ้น จะทำยังไงให้เรามีอินเวสเตอร์อย่างที่มิสเตอร์แดนบอกว่าเข้ามาร่วมลงทุนกับเรา เพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกับเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ ครับ แล้วจะทำยังไงอะไรคือกลยุทธ์ครับใน 2-3-5 ปีหลังจากนี้ ปัจจุบันนี้เราพยายามกระจายเนาะตอนนี้เราเห็นว่าแรกๆLaundromatจะเกิดแค่ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วปริมณฑล ครับ ปัจจุบันเนี้ยถ้าคุณเกณฑ์สังเกตจะไปทุกจังหวัดละแม้กระทั่งเชียงราย ครับ จนไปถึงปัตตานี ครับ มีLaundromatหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือพยายามคุยดิสติบิวเตอร์แล้วว่าต้องกระจายออกไปให้ใกล้ชุมชนมากที่สุดนะครับหัวเมืองใหญ่ๆ แล้วภายในแพลนจากนี้ไปนะครับ เราจะกระจายให้ไปอยู่ตามอำเภออย่างน้อย1 อำเภอควรจะมี1Laundromat โอ้ ใช่ครับ เหมือนร้านยาเหมือนอะไรแบบ เหมือ นั้น น เลย ร้านยาปัจจุบันนี้มีแล้วนะครับ ครับ อำเภอใหญ่ๆเกือบทุกอำเภอโดยเฉพาะอำเภอรองลงมาเนี่ยก็จะมีวัน1 หรือ 2Laundromat ครับ อย่างผมไปสุพรรณบุรีอะเฉพาะอำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรี ครับ นะครับ มีประมาณ2ละใช่ครับ ประมาณเนี้ยซึ่งผมว่าพอครีเอทตัวนี้ไปคนจะเห็นแล้วคนจะรู้เริ่มใช้ขึ้นมา ซึ่ง ลอ วิธี ใช้ การของ AOS คืออะไร คือเอาเซลล์เข้าไปคุยทำการตลาดแบบดิจิตอลหรือว่ายังไงฮะ เราทำการตลาดคู่กับตัวแทนจำหน่ายเราเนาะอะไรเองจะคอยสปอร์ตเบื้องหลังว่าตัวแทนเราต้องการขาดอะไร โดยเฉพาะผมมองว่าสิ่งที่ลูกค้ามันมี2 ส่วนนะผู้ลงทุนเองเวลาจะลงทุนอ่ะอยู่ไกลมากอยู่แบบต่างอำเภอเนี่ยเขากลัวเรื่องเซอร์วิสเป็นยังไง อันนี้เป็นคีย์ที่เราใส่เข้าไปในประเด็นแล้วว่าเมื่อกี้คุณเกณฑ์ถามคุณแดนนะว่าแฟกเตอร์อะไรบ้างเนี่ยจะทำLaundromatให้ success เพราะว่ามีอยู่3แฟกเตอร์อันที่1เราให้เลือกเครื่องจักรเพราะตัวที่ทำเงินคือเครื่องจักรเนาะไม่ชินเราทำเงินให้ลูกค้านะเครื่องซักเครื่องอบเราไม่ได้ใช้คน เพราะร้านเราจะไม่มีคนนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญเวลาทำร้านสะดวกซัก 70% ในการลงทุนคือค่าเครื่องจักร อ๋อ โอเค งั้นก็ให้เลือกเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงเนาะแล้วก็ซื้อแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปอ่ะ ครับ ช่วงที่ทำเงินให้เรา10 กว่าปีอะเครื่องจักรนี้จะอยู่กับเรางั้นให้เลือกที่ดี อันที่ 2 คือตัวแทนจำหน่าย ปัจจุบันนี้เรามีประมาณ10 รายในประเทศไทยนะครับ ให้เลือกตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ครับ คือเป็นดิสติบิวเตอร์ของเราสำหรับบริการร้านการขายนะครับเป็นปัจจัยที่ 3 ที่ต้องคำนึงถึง เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวแทนจำหน่ายเราจะเป็นคนที่ไปเซอร์วิสหน้างานนะครับแล้วก็ถ้ายังไงเราก็มีทีมเอนจิเนียร์ของ Allianz คอยสปอร์ตอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าของร้านมั่นใจได้นะAllianz ในประเทศไทยที่เราทำLaundromatเนาะเราทำ4 แบรนด์ ครับ สินค้าเราเนี่ย4 แบรนด์ก็จะมี4 คาแรคเตอร์ทำให้เวลาเราจำหน่ายให้ดิสติบิวเตอร์ในการทำการตลาดเราจะเน้นให้ดิสติบิวเตอร์เราแฟรนไชส์เรามีสิทธิ์ที่จะ create marketing ของตัวเองโดยที่ใช้แบรนด์4 แบรนด์เนี่ยแยกคาแรคเตอร์ออกไป อ๋อ แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาใช่เราจะมี Speed Queen Hube Ipso Primus ชื่อแบรนด์เรานะครับแล้วก็
ในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมี differentiate ของมันแตกต่างกันเนาะเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาสามารถ create marketing ซึ่งเราก็จะ support อย่างอื่นให้เขาไปงบ marketing บ้างจะ support ให้เขา โอ้ เราก็ให้ฟรีตรงนี้ว่าโอเคเสนอมาอยากจะ present ลักษณะไหน ครับ ออกไป น่าสนใจครับ ใช่ มิสเตอร์แดนครับมิสเตอร์สกรี he talk about strategy that we want to grow a business in Thailand. So what are your strategies in Asia Pacific, something like that, and as well as Thailand, if you can explain to us what strategy? Sure. So we would basically split Asia Pacific really into kind of two segments. The first one is the ones who already have been using laundromats for a long time. So that would be countries like Japan, Korea, Taiwan, Singapore, Malaysia. And then we have the countries that are developing, let's say Thailand, Vietnam, Philippines, Indonesia. So the ones that are already existing, we really have a lot of new, exciting new products and services to add, some new machines that we've recently introduced in these markets. And that'll hopefully reinvigorate the market and really give people a new option. Again, saving even more time, even more convenience, and even better performance than what they've had before. And so for them, it's around redefining the business model and finding ways to expand existing business. When we look at Thailand, Vietnam, Philippines, Indonesia, Southeast Asia mostly, it's really about education still. When we look at the number of customers who know about laundromats, in Thailand, I think it's under 10% right now of the people who use. And then in some of these other countries, it's close to 0% with the true laundromat like we have here. So it's around education. It's around teaching the people, again, how can they save more money? How can they make their clothes cleaner? How can they be more hygienic? So it's those type of behaviors. And then, of course, saving time as well. So we really have a big job ahead of education for these markets. But the team here in Thailand has done an amazing job, and we have to find the best partners, of course. So working with the best people we can work with. We're very fortunate, again, given our experience, given our expertise in this industry, we're really able to get really great partners. We have fantastic ones in Thailand, fantastic ones we're starting to find in Vietnam, the Philippines, and Indonesia. And so really that's the key as well, is partnering, working together closely, sharing our expertise about the industry, along with their expertise around the market. So it's really a good partnership, and that's really what it enables us to grow. Okay, I want to talk about external factor. Sure. Because our conversation, we are talking about internal factor, something like education, consumer behavior, laundromat system, something like that. Sure. But I think external factor has been affect Yes. all industry as well, Yeah. such as global recession, such as supply chain shortage, sustainability, Yes. climate change. So what is your perspective from this external factor? Sure. I think, when we look at external factors, the economic recession, that's a good one. Laundromat, again, everybody must wash their clothes. So I think that makes us relatively recession-proof. When we look at, compared to other areas where people can cut their spending, people must eat, they must have water, and they must have clean clothes. These are necessities. So that's really very powerful for us. Second thing is, again, when we have our manufacturing so close to home here in Thailand, we're able to manage our supply chain better. We are able to source most of our components locally in the region, and a lot in Thailand itself. So that enables us to be a lot more reactive and a lot more secure in what we're doing. When we look at other external factors, one of the biggest challenges is energy prices. Obviously, this affects everybody, us as well. As the price of gas or electricity goes up, or water. So this how do does you affect handle us. with that? Well, we're constantly innovating. We're looking at ways that we can use less power, less water, and still achieve the same performance in the machine. So this is something we're always focused on, and then what our research and development is highly motivated to do. We already have machines that last very long, but how can we make them more efficient? Using less chemicals, less water, less energy. Again, to save money, but also, again, for environmental factors. So I think those are really important parts. And then when we talk about, again, just business, as recessions come and go, people maybe have less money to invest. This certainly affects us. But again, for the people who do have money, where do you put your money
When the economy is not good, when you can't get a good return on other businesses, laundromats are a safe place, and they have been for many, many years. So we think this is always actually a factor that works in favor of our industry. Thank you พี่สุกรีล่ะครับคิดยังไงครับแฟกเตอร์ต่างๆกระทบภายนอกที่อาจจะมาทำให้บริษัทของเราต้องปรับปรุงกลยุทธ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรต่างยกตัวอย่างอันหนึ่งล่าสุดใช่ไหมครับพอช่วงโควิดเนาะเราก็ไม่ค่อยแบบอยากจะใช้เงินสดนะใช่ไหมครับอันนี้เราก็แอปเราซึ่งเราดูหลอบก่อนหน้านี้แล้วช่วงโควิดเราก็มีการลูกค้าจะนิยมใช้แอปที่เราลอนช์ใช้กับเครื่องซักผ้าเราไม่ว่าจะเป็นระบบ monitoring นะคือเราจะทำสองส่วน owner สามารถ monitoring ทั้งหมดจากแอปเราว่าร้านเขาอะมี revenue ต่อเครื่องเท่าไหร่ต่อวันวิ่งกี่เซอร์เคิลใช้น้ำกี่ลิตรใช้แก๊สเท่าไหร่ดูรีพอร์ตได้เลยแต่ละวันแล้วก็จะส่งรีพอร์ตกลับมาทางอีเมลเลยรีพอร์ตออกมาดูได้ตลอดเวลาในแง่ของ user นะครับก็จ่ายด้วย QR code เนาะหรือว่าจะจ่ายด้วยเครดิตการ์ดอะไรแล้วแต่ก็คือใช้แอปในการจ่ายแล้วก็มีการไปเช็คว่าเครื่องซักผ้า available ไหมจะได้ไม่เสียเวลาลงมาจากบ้านหรือขับรถมาจากบ้านก็เช็คได้แม้กระทั่งซักผ้าก็ยังมีการเตือนว่าโอเคผ้าเสร็จเรียบร้อยหรือยังไงใช่ก็คือเราก็เอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาอำนวยความสะดวกว่านาทีนั้นคนพยายามเนาะคนจะไม่ใช้เงินคนจะไม่ทัชอะไรใช่ครับพอพูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจเลยอยากจะคุยในช่วงท้ายๆพูดถึงอนาคตนิดนึงของใช้คำว่าอุตสาหกรรมนี้แล้วกันนะเพราะมันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากนะประเทศไทยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเทรนด์อนาคตจะเป็นยังไงต่อไปแล้วกลยุทธ์ของทาง ALS เองเนี่ยที่จะมุ่งหน้าไปในอนาคตอาจจะสักระยะกลางหน่อยไม่ใช่แค่ระยะสั้นแล้วกันสัก 3-5 ปีเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงครับในประเทศไทยนะครับในอนาคตนี้โอเคอย่างเราจะมีทางที่คุณแดงแจ้งเนาะว่าR&D เราด้าน Product เนี่ยเรามี R&D เราลงทุนประมาณ$300 ล้านในการที่ทำ R&D ทั้งหมดนะ develop save อะไรwater นะ energy ต่างๆนะครับส่วนการตลาดในเมืองไทยเนื่องจากว่าอนาคตภายใน 3-5 ปีเนี่ยสำหรับลูกค้านี่เป็นเวลาที่ใช่ที่ต้อง invest ทุกวันเนี่ยจะได้รับลูกค้าจะถามว่าคำถามหนึ่งที่ผมเจอคุณสกีครับตอนนี้เปิดได้หรือยังเปิดได้อยู่หรือเปล่าร้านสะดวกซักเพราะเขาขับรถเขาเสียว่ามันมีเยอะแล้วนะ 3,000 ช็อปคือมีเยอะซึ่งอันนี้เราจะบอกเขาว่าเป็นเวลาที่ถูกต้องภายใน3 ปีนี้ที่จะเปิดยังได้อยู่เยอะเพราะว่าในการเปิดร้านสะดวกซักนี่เราจะเบสจากประชากรส่วนใหญ่จะอยู่เลนจ์ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ประชากรต่อ1 Laundromat โอเคขึ้นอยู่กับประเทศเนาะเช่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอาจจะมากกว่านั้นเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยห้องจะเล็กบ้านจะเล็กนะไม่ค่อยมีเครื่องซักแต่คนญี่ปุ่นจะชินกับอะไรที่หยอดเหรียญเนาะใช่อะไรพวกนี้เวนพวกนี้แต่พอมาไทยหรือว่ามาเลเซียส่วนใหญ่เรามองว่าประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ครับประชากรนะต่อ1 Laundromat งั้นเรามี70 ล้านเรามองว่ามันจะไปที่ 10,000 ช็อปในอนาคตอีกสัก 6-7 ปีข้างหน้าตอนนี้ 3,000 กว่าช็อปมองว่าอนาคตที่ตัวเลขที่เรามองไว้น่าจะเป็น10,000 กว่าช็อปได้10,000 กว่าช็อปครับงั้นช่วง3 ปีเนี้ยทุกคนที่ถามเรา question เดียวกันว่าเปิดต่อได้ไหมตอนนี้ใช่เวลาที่ควรจะเปิดแล้วก็ยังหาโลเคชันไม่ยากใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันเป็น 6,000 7,000 แล้วเนี่ยจะหาโลเคชันจะยากขึ้นละใช่ไหมครับอันนี้คือเวลาที่เรามองว่า period ทั้งตัวแทนเราทั้งเราต้องเตรียมตัวรับที่ตลาดมันจะเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้บริโภคเองก็จะเพิ่มเหมือนที่เราต้องการในพาร์ทแรกนะ increase จาก 10% เป็น 15% ของ user ครับโอเคน่าสนใจครับ looking to the future what are the upcoming trends in laundry service laundry business in the world So I think one of the biggest trends that we have in the world is a combination machines. So having machines that are actually wash and dry in the same drum. This allows people more security and more convenience. So for example, you can put your laundry in, go do your shopping, come back 1 hour later, and everything is finished. You don't need to swap from one to the other, from the washer to the dryer. This is an innovation that's been in Japan for a while, but really is new for the rest of the world. And very interesting for Asia Pacific because space is usually constrained, and so people look for that. It also is better for hygiene, right? You don't need to be as close to people, you have more space. I think that's one of the biggest ones, and then also just finding ways to make things more hygienic. So how can we avoid contamination? How can we avoid disease? Obviously, after COVID, people are very highly aware. And so whether it's through chemicals, whether it's through UV light or other methods, how can we get things better? And then again, the trend of how do we save more energy and water? So how can we be more efficient?
We're working on new ways to design our machines, some hopefully exciting products in the future. We'll do that, but really around sustainability. How do we keep that moving forward? How do we continue to deliver a great service, but again, being kind to the planet? What's next for LAS? What is your plan for the future? Really for our future, at least in this part of the world, it's again bringing the laundromat concept around. For the people who don't know, in Southeast Asia, a lot of times they actually pay more. They pay sometimes more than double what they would pay, for example, in a laundromat in Thailand. So especially for the people who are, let's say, in the lower economic realm, it's a huge cost savings for them. It can really change their lives in a positive way. I know that's a little bit cliche, but if they're able to save quite a bit of money every month for people who don't have a lot, it really can really change their life a lot. And then again, for investors, is really bringing a new concept to the business community, helping people gain financial freedom and independence. I think that'll be a real game changer for a lot of investors as we go forward. I think Southeast Asia, we still have an opportunity for 65,000 laundromats at least in the next 5 to 10 years. So it's a lot of investment, a lot of people who will be very happy with the businesses that they're able to grow. So that's really what we're focused on every day. P-Sucre in growing the whole of Indochina, and then for myself, helping to grow the whole of Asia Pacific. So for Alliance, it's a very exciting time, and we have a very bright future, I think, in the region. จริงๆเรื่องของเครื่องที่คุณแดนบอกนะครับจริงๆ2 ปีที่ผ่านมาเราก็ลอนช์เราพยายามจะลอนช์อะไรก่อนคู่แข่งเสมอนะ2 ปีที่ผ่านมาเราลอนช์เป็นทัชสกรีนเครื่องซักผ้าส่วนใหญ่จะนึกว่ามันจะต้องกดใช่ไหมครับเราออกมารุ่นทัชสกรีนไม่ต้องกดแล้วก็จะใช้แค่จอคล้ายๆจอ Apple มือถือนะครับก็สไลด์เอาแล้วก็เลือกเอาซึ่งในนั้นมันสามารถเติมฟีเจอร์ได้เยอะกว่าว่าผ้าแบบนี้ควรจะซักยังไงแบบไหนอบยังไงนะครับอันนี้คือเรา introduce เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ได้รับการตอบรับส่วนในเรื่องของ Market เนี่ยผมว่าต่อจากประเทศไทยนะซึ่งกำลังบูมอยู่เนี่ยที่เราจะขยายต่อใน 2-3 ปีจากนี้อยู่ในแพลนเราก็คือเพื่อนบ้านเราเวียดนามพม่าลาวกัมพูชาซึ่งเวียดนามล่าสุดนี้ที่เราไปดูยังคอนซิเดอร์ว่าไม่มี Laundromat ที่เป็น full service เหมือนบ้านเราเหมือนย้อนกลับไปประเทศไทยหลายปีก่อน ใช่ครับแล้วเราเห็น opportunity ว่าคน100 กว่าล้านแล้วถ้าเราใช้โมเดลเดียวกับประเทศไทยนะใช่เราต้องใช้เวลา introduce ประมาณ1 ปี 2 ปีให้คนรู้ว่า Laundromat คืออะไรทำไมต้องมาที่ Laundromat นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเร็วๆนี้เราก็มีการเปิดในกัมพูชาไปแล้วบางส่วนแล้วก็ลาวน่าสนใจอันนี้คือแพลนที่ 3-5 ปีข้างหน้าครับสุดท้ายแล้วกันนะครับพูดถึงตัวโอกาสพูดถึงตัวอุปสรรคพูดถึงอนาคตไปเยอะแล้วกลับมาพูดถึงตัวพี่ๆทั้ง2 คนแล้วกันนะฮะคืออะไรที่เป็นตัวเรียกได้ว่าแรงขับเคลื่อนแล้วกันในการทำงานอันนี้ที่เป็นธุรกิจค่อนข้างใหม่อะไรคือความสนุกแล้วกันนะชอบความท้าทายที่เราเริ่มตั้งแต่นับ1นะครับมันชาเลนจ์ไม่ได้ไปทำสิ่งที่คนทำไว้แล้วนะครับมาประเทศไทยปุ๊บมันคือ1เลยนะLaundromat คือยังไม่มีเราจะ induce ยังไงให้คนใช้แล้วก็เรารู้สึกภูมิใจกับทีมทั้งหมดนะแล้วก็อาร์แอนที่ผลิตเครื่องที่ดีๆมาแล้วก็เราใช้เวลา5 ปีให้คนรู้จักแล้วให้บูมซึ่งเรามองว่าอีกสเต็ปที่จะไปถึง 10,000 ช็อปไม่ไกลสำคัญที่สุดทำยังไงให้คนไทยสัก 30% หันมาใช้ Laundromat ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตอบโจทย์คนทำธุรกิจแบบพวกเรานะแต่ตอบโจทย์ชีวิตเขาอะได้ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดที่ใช้เครื่องอุตสาหกรรมจริงๆซักได้มีเวลามากขึ้นแล้วก็ประหยัดเงินส่วนหนึ่งแทนที่จะซื้อเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับจะต้อง maintenance เสียค่าน้ำค่าไฟอีกที่บ้านมาใช้ที่นี่ประหยัดค่อนข้างจะเยอะครับ The last question Mr. Dan is a bit personal question Sure please What motivates you doing laundry business So I think a couple things that motivate me. Number one, for people who are investors, I think it's exciting. We can help deliver financial independence, financial freedom, passive income to people who are looking to start a business. This is really an out-of-the-box opportunity. So something very exciting for them. And then for the people who are users, it's really a way to upgrade their life, to save money, to be able to get better, cleaner clothes and a better service. People deserve clean clothes, they deserve to feel good, they deserve to have their time, they deserve to be able to spend their time where they want. And this, we hope, helps change people's lives in a positive way. So it's very exciting. Mr. Dan and Mr. Taki, thank you for your time. Thank you so much. Really appreciate it. Thank you. ขอบคุณครับ